Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 30 kaj agosto killamanta. Ujkaj Corintio jatunninpi kashan 7 juch'uyninpi nin 23 kay jinamanta nishan Dios palabranqa. Askha preciowan rantisqa kankichis. Amaña runaspaj wata runasnin churakuychischu. Tata Diosqa noqanchista nin jatun munakuyniwan llawarniwan noqanchista rantiwanchis. Payqa hanaq pachamanta uraqamun kay aycha cuerpo vistikun noqanchisrayku. Y noqanchis nin hermanos ni kay munasqa Tata Dios ñanninpi kashanchis, khuyakuyninpi kay evangeliota riqsinchis. Khuyakuyninpi kunan diakama kawsakushanchis, kay ñantataq qhatikushanchis. Chayrayku nin noqanchis Tata Diosta manchay munakunanchis tiyan, manchay noqanchis paytaqa qhatikunanchis tiyan astawan, porque payqa chiqanta rikuchipuwanchis hermanos ni. Amaña kay laqha mundopi noqanchis esclavo purinachu, astawan Tata Diospaj hina thaskikuna, astawan Tata Diospaj hina purikuna. Nillantaq kay ujkaj Corintio jatunninpi nin 6 juch'uyninpitaq kashan 19 y 20wan. Jinamanta nin chaypiqa Dios palabran manachus yachankichej cuerpoykichis Espíritu Santo templo kasqanta. Payqa qankunapi kashan, payta Dios qosunkichej cuerpoykichismantapis manaña dueñochu kankichis. Diosqa precionwan rantisurqankichis, chayrayku Diosta jatunchaychis cuerpoykichispiwan. Tata Diosqa nin es mana noqanchis cuerponchismanta dueñoñachu kanchis. Noqanchis kay cuerponchisqa rantisqa kashan Señor Jesucristowan, llawarninwan. Espíritu Santoña cuerponchispi tiyakun. Chayrayku noqanchis kay aycha cuerpowan Tata Diosta yupaychana, astawan alto payta churana, maymanpis rispa mana p'enqakuspa takina, mana p'enqakuspa Diospata willana palabranta, imaraykuchus noqanchispi kashan nin Espíritu Santo. Imaraykuchus noqanchista Tata Dios rantiwanchis llawarninwan. Chay munasqa llawarninwan noqanchistaqa kay jucha mundomanta orqhomanchis. Pero si noqanchis siga jucha ruwakushanchis chayqa, siga mana kasushanchis Dios palabranta chayqa, noqanchis kashanchis nin hermanos ni kay mundopaj uj esclavo hina. Watasqa Satanaspa kashanchis nin hermanos ni. Chaymanta Tata Diosqa deswatarawanchis. Chayrayku sapa hermano, hermana, Tata Diosta agradecena tukuy sonqomanta. Orakusunchis hermanos ni. Tatay, yanapawayku, kay laqha mundomanta qan orqhomuwayku kay qanpa hina, qanlla kawsachikuwayku munasqaykiman hina tatay, sapa hermanota, sapa hermanata, qanlla dirige atinkiman, qanlla k'anchay atinkiman astawan Espíritu Santoykita ama qhechuychu tatay wawasniykimanta, astawan chaywan purikunankupaj, thaskikunankupaj kay laqha mundopi. Yanapay kay obrerosniykita, pastores, misioneros, colportores, tukuy chayta qan yanapay tatay, y mundo enteroyki pueblopi kashan t'akasqa paykunatapis khuyakuy paykunamanta ama saqeykuchu mana pantanankupaj tatay. Tukuy chayta mañakuyku k'ata wawayki Señor Jesucristo sutinpi. Amén, Señor. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.